Марша вола Leon.com чу. Марша хуьлда, брат. Копчёный чӀара буй вайга? Бац дера копчёный чӀара. Телефон чу магазин ма ю. А копчёный чӀара буй чу? Окху чохь копчёный чӀара бац. Окху чохь телефон чу аксессуараш ю. Копчёный чӀара бу. Хьажа, брат, хӀара телефон чу магазин кхетий хьо? Телефоны в рассрочку, за наличку, электроника разная. А копчёный чӀара? Хьуна телефон езий? Копчёный чӀара беза. ХӀара бу хьаэца. Ма, хьо ма кхетий, ара дина. ДӀавала, ара вала хьо чу. Хаза, со шара хьавечу, пакет чу, да? Со шара иран пакет чу. Ух ты, салам алейкум. Ва алейкум салам. Му? Ты изан, iPhone эца, ну. Молодец, со верилай, ишт. Хо, шу? Да. Ца ву? Милан. Ца чу да, Милан, ца? ХӀара Сампаева Милан. Сампаева юкъ сайнига. Микрорайон Ӏаш ву сайнига. Микрорайон Ӏаш ву хӀара. Представь, ши айран ца вообще. Ну, хӀун дан деза ваьш та? В смысле, хӀун дан деза? Скинуться юкъа, ца эцес? Собар деш. Блондинка Милан, ю техник ван, ю шо. Ю? Да, кама давай скинуться. Давай. Давай, да. Марша вола Leon.com. Марша хуьлда. Гилина, гилина, со хьавеана. ХӀа, хӀа, Ӏаж. Хьайниги? 48 миллионов спецзаказ. Я хьаряла ки. Чу сидени шец? Одни кожа ини хаю. Москва Сити, свадьба ю, хазар ю. Хаза да. Сяна хило. Шу дари той да. Ой, ю, массар дийч ма дари. Да, да, цига. А бакъ дуй, нускал тӀехуш компьютер час вертолёт чу кхийсу. Да, да, да. Специально иштин дарой. Цига, где горнаш хьал? Вай айш хьал я дин. Серьёзно, бу? Та кем чу даже ош хазир? Тарой ош, ош да. Кемаш тӀехь карташ яр шу? Да, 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 шадак да цига. Да ладно. Да ладно, просто термин ах дан цик. Цунда положение жим тишу рассрочка 15 iPhone хилари вайга. Хозяйкин ел. Со рассрочки. Дери. Поручите вещи. Ну, хьуна ца веш, брат. А сона? А вот хьуна везар ву. Ола. Махкой подписаться де Leon.com, шей подписчикаш, даим цхьа совгӀаташ ду шуна, акция шу шуна, любой телефон я чолуш совгӀаташ ду шуна, хӀинца дӀавоьду движение шуна страница. Курсе ду шуна.